Mag-meeting ta ha, mag-meeting. Maminaw. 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 Wago. Chita, lingkod dito, lingkod. Dahil kagagtang ba? Kamo dili mo magpatakag kalibang ha. Oh, very good. Tubyo. Chita, balik. Wago, balik. Kani si Wago. Arte kani siya kay kada magkaon. Ako gini siyang hatagan. Ako gini siyang butangan sa iyahang atubangan og pagkaon. Maminaw, maminaw, maminaw. Dili magpatakag pangihi. Dili magpatakag pangihi, ha? Dili magpatakag pangihi, ha? Inyong inahan ga piyong-piyong, oh. Oh. Ah. Ha?